Den 29 an 30 Juni hat de Büro vun eiser EVP-ED-Fraktioun vum Europäesche Parlament eng Sitzung zu Bordeaux. Mir waren natierlech do och wëll et d'Fête du Vin war vu Bordeaux, mä mer hunn awer an deeër Sitzung ënner anerem iwwer ee ganz wichtege Problem geschwat, an dat ass dee vun der Sécherheet vun eise Bierger an eise Länner, an eise Regiounen, an eise Stied. Dat ass e Problem, deen eis Fraktioun ganz besonnesch preoccupéiert. An ech muss soen, ech konnt do mat diskutéieren an ech hu Folgendes gesot, Ech war emol, wou ech Buergermeeschter war zu Schëffleng, sinn ech vun enger fréierer Deputéierten, Sozialistin, déi leider dout ass, sinn ech attackéiert ginn, ech wier ze vill Law and Order, ech ging mech ze vill asetze fir Recht an Uerdnung. An do sinn ech bal als Faschist duergestallt ginn. Ech muss awer elo soen, datt ech nach ëmmer där Meenung sinn, datt Politiker an éischter Linn d'Flicht hunn, derfir ze suergen, datt hir Bierger a Sécherheet an engem Rechtsstaat liewe kënnen. An ech fannen, datt dat net faschistesch ass. An ech fannen, datt een dann och net muss op dee rietsextremen Eck gestouss ginn. An ech muss soen, dass mer eis eeneg waren, dass besonnesch eis Fraktioun an déi Parteien, déi deeër gehéieren, dass mer de Courage mussen hunn, derfir ze suergen, dass erëm an eise Länner, Regiounen a Stied, dass Recht an Uerdnung an d'Sécherheet vun eise Bierger garantéiert sinn. An ech mengen, dat ass ganz wichteg. An ech mengen, mir missten och de Courage hunn, och egéint all déi, déi jo déi, déi kriminell sinn, méi wëlle beschütze wéi déi, déi d'Affer si vun deenen hiren, hirer Kriminalitéit, dass mer erëm de Courage hunn, eis fir déi anzesetzen a soen, Mir sinn déi, mir sinn déi, déi derfir suergen, dass d'Leit kënnen a Rou, Uerdnung a Sécherheet liewen.